Малум тирвал, гьар йисуз чилин шардин винелай глобализациядинни миграциядин гегьенш гьерекатар физвай вахтунда, кьадардал гьалтайла тӀимил авай халкьарин чӀалар гел галачиз квахьзава, тарихдиз физва. Адан вилик пад кьун патал дуьньядин халкьарин милли интеллигенцияди жуьреба-жуьре серенжемар кьабулзава. Идан гьакъиндай 1999 лагьай йисуз ЮНЕСКО-дин Генеральный конференциядал 21 лагьай февраль дуьньядин халкьарин дидедин чӀаларин югъ яз къейд авунин къарар кьабулнай. Ихьтин квахьунин къурхулувал кутазвай чӀаларин арада чи хайи лезги чӀални ава. Кьве гьукуматда кьве патал пай хьуни чи хайи чӀал квахьуниз екез таъсирзава. Ихьтин гьалара жуван чӀал хуьн, виликди тухун ва саламатдиз къвезмай несилрал агакьарун алай аямдин лезги миллетдин интеллигенциядин виридалай четин ва тӀал алай месэладиз элкъвенва. Гьелбетда, дуьньяда физвай къурху кутазвай месэлайрикай чи алимриз, муаллимриз, савадлу инсанриз хабар ава. Алай вахтунда халкьдин баркаллу рухваярни рушар хайи чӀал хуьнин къайгъуйра ава. Эхиримжи йисара чӀалан месэлайриз талукьарна Махачкъалада, Дербентда ва Кьасумхуьрел са шумуд сеферда чӀаланни тежрибадин илимдин конференцияр кьиле тухвана. И кардиз 2012 лагьай йисуз СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин депутатрин собранидал кьабулай 2012-2020 лагьай йисара райондин сергьятра хайи чӀал хуьн ва вилик тухун программади аквадай тегьерда рум гана. Сад лагьай илимдинни тежрибадин конференция Кьасумхуьрел 2013 лагьай йисан 22 лагьай февралдиз кьиле тухванай. Сад лагьай мярекат «Лезги чӀал хуьнин, чирунин ва вилик тухунин рекьер» тӀвар ганвай лишандик кваз кьиле фена. ЧӀалан чӀехи мярекатди Дагъустандин машгьур алимар, муаллимар, шаирар, писателар, искусстводин ва культурадин лайихлу векилар кӀватӀнай. Конференциядин трибунадихъай ва гьакӀни гуьгъуьнлай чӀалан месэлайрай чпин фикирар ва меслятар гъайибурун арада Дагъустандин илимдинни ахтармишунин институтдин директор, филологиядин илимрин доктор, профессор Гьамидуллагь Мегьамедов, тарихдин илимрин кандидат Фейруз Бадалов, филологиядин илимрин доктор, шаир ва писатель Фейзудин Нагъиев, «Лезги газетдин» мухбир Шагьабудин Шабатов, педагогика илимдин къуллугъчи Жаклина Мейланова, Кьиблепатан районрин еке тежриба авай муаллимар ва яратмишзавай юлдашар ава. Веревирд авур месэлайрай ва эхирдай конференциядин кӀвалах умумиламишна акъудай кӀватӀалда лезги чӀалан хсуси тӀварарин, дидед чӀалаз кьецӀ гузвай месэлайрай, чӀал чирунин ва виликди тухунин карда фольклординни поэзиядин, печатдинни ва телевиденидин леблувиликай ва са жерге маса месэлайрай фикирар ва меслятар кӀватӀна чапдай акъудна. Конференциядин эхирдай чӀал хуьнин ва виликди тухунин гьакъиндай кьабулай къарарди чӀалан кар алай месэлаяр гуьгъуьнин йисара гегьеншдиз веревирдай ва ахтармишдай мумкинвал гана. Кьвед лагьай илимдинни тежрибадин конференция Кьасумхуьруьн Ибадуллагь Тагьирован тӀварунихъ галай культурадин дараматдин гъвечӀи залда 2014 лагьай йисан 25 лагьай февралдиз «СтӀал Сулейман ва школа» кьил ганвай лишандик кваз кьиле фена. Конференция кьиляй-кьилиз чи зурба ватанэгьлидин уьмуьрдин, яратмишунрин, инсанвилин ва ада тунвай ирсинин таъсирдик кваз кьиле фена. Конференциядал кьабулай къарардик чи школайра чӀалан ва литературадин тарсар гунин меслятрихъ галаз сад хьиз, илимдинни ахтармишунин педагогикадин институтдин вилик лезги литература-хрестоматия, сифтегьан классрин литературный кӀелун учебникар девирдин истемишунрив кьадай, чӀалан гьакъиндай гъавурда акьадай къайдада ахкъуд хъувунин теклиф кутунай. 2015 лагьай йисуз кьиле фейи пуд лагьай конференция образованидин гьакъиндай гьукуматдин стандартар кардик кутунин шартӀара хайи чӀалар чируна авай гьал ва гележегдин серенжемар тӀвар ганвай лозунгдин лишандик кваз кьиле фена. Конференциядин пленарный заседанидал ва ахтармишунрин секцийра педагогика НИИ-дин къуллугъчи Жаклина Миланова кьвед лагьай несилдин ФГОС-дин программадин принципар, муаллим-методист, Мегьарамдхуьруьн школадин муаллим Фахрудин Насрединов мектебда хайи чӀалай кӀелунни методикадин комплектрин кьетӀенвилер, везифаяр ва абурукай менфят къачун, алим ва писатель Фейзудин Нагъиев лезги чӀала кӀватӀ хьанвай са бязи месэлаяр, Кьулан СтӀалрин хуьруьн школадин муаллим Маржанат Абдурагьимова дидедин чӀал чирун вилик кутуни урус чӀалан чирвилерин ери хкажуниз куьмекзава ва са жерге маса тежриба авай пешекарри чпин фикирар ва меслятар докладра аваз теклифна. А вахтундин конференциядин эвер гуна къейднавай: къе чаз миллет ва дидед чӀал хуьн патал турни герек я, къалханни, яни гафни герек я, карни гафар гьа вядедани, къени ва къенлай кьулухъни кьилин лозунгдиз элкъвенва. 2016 лагьай йисуз хьайи кьуд лагьай илимдинни тежрибадин конференция Шарвили эпосдин лишандик кваз кьиле фена. Алатай форумрилай тафават яз кьуд лагьай конференцияди гзаф иштиракчияр кӀватӀнавай. Ам алай аямда лезги чӀал хуьнин, вилик финин дережа хкажунин рекье лезги халкьдин Шарвили эпос чирун тӀвар ганвай лишандик кваз Ибадуллагь Тагьирован культурадин дараматдин чӀехи залда кьиле фена. Анал 28 авторди, алимри, муаллимри, искусстводин ва культурадин хилен векилри форумдал хкажнавай месэладай чпин рикӀик квай крар, фикирар ва меслятар раижна. Вад лагьай чӀалан конференция лезги чӀалан лексикадин месэлайриз талукьарна кьиле тухвана. И жигьетдай яз анал бязи чӀалан синонимрин ва омонимрин Низами Беримбеков, лексикадин сергьятрин Куругъли Ферзалиев, лезги гафарин кьетӀенвилин Ярали Яралиев, гамар хурунин карда ишлемишзавай лексикадин Анжелика Шихрагьимова ва чирахунрин кьетӀенвилерикай са жерге маса пешекарри чпин докладар конференциядин майдандал акъудна. И конференциядал Дагъустан Республикада авай этносоциолингвистикадин гьал ва чӀалан сиясат, лезги чӀалан гьакъикъат тӀвар ганвай чӀехи докладда алим Нариман Абдулмуталибова Дагъустандин халкьарин, гьа жергедай яз лезги чӀал авай гьалдиз алимдин вилералди килигна ва къимет гана. Ругуд лагьай илимдинни тежрибадин конференция 2018 лагьай йисуз кьиле фена. Ам лезги литературни чӀал арадал гъунин ва вилик тухунин рекье Етим Эминан яратмишунрин метлеблувал тӀвар ганвай лишандик кваз кьиле тухвана. Анал рахай ва чпин меслятар теклифай вири юлдашри Эминан чӀалан, шииратдин, философиядин девлетлувал ва деринвал тестикь хъувуна. Ам чи халкьдин садвилин ва битаввилин къадакьда авай масмар тирди къейд авуна. Ирид лагьай илимдинни тежрибадин конференция лезги литературни чӀал арадал гъунин ва вилик тухунин рекье СтӀал Сулейманан яратмишунрин метлеблувал тӀвар ганвай лишандик кваз кьиле фена. Конференциядин трибунадихъай чи лезги муаллимри ва пешекарри 20 лагьай асирдин Гомеран чӀалан девлетлувиликай, мидаимвиликай, адан чӀалар ва келимаяр халкьдин мецера авайдакай, хайи чӀал чирунин ва кӀанарунин карда амал авун вахтунин тӀалабун тирди лагьана. Конференциядал гьакӀни грамматикадинни литературадин ктабра гьатнавай са бязи гъалатӀар дуьзар хъувунин, школайра тарсар тухунин методикаяр арадал гъунин, чешнелу муаллимрин тежриба раиж авунин теклифар гъана. 2020 лагьай йисуз тухвай муьжуьд лагьай илимдинни тежрибадин конференция дидед чӀалар хуьнин международный йикъал 21 лагьай февралдал гьалтна. И конференциядин мярекатди лезги халкьдин Самур вацӀун кьве патан векилар санал кӀватӀна. Адан эгьмият генани винизна. Нубатдин илимдинни тежрибадин форум лезги дидедин чӀалан тарсара чи рахунра топонимикадин, жуьреба-жуьре хилера ишлемишзавай терминологиядин месэлайриз талукьарнавай. Конференциядал къалурнавай месэладай чкадин мулкарин, булахрин, тухумрин, яшайишдин, кӀвалин къан, сенеткарвилин пешейрихъ галаз алакъада авай тӀварар, терминар жагъурна тухвай кӀвалахдикай Нариман Абдулмуталибов, Маржанат Тагирова, Гуьзел Межидова, Жамиля Жигерова, Абдул Ашурагъаев ва масабур. ЧӀал вилик тухунин ва са кьадар маса кьетӀ гузвай месэлаяр Седагет Керимова, Музафер Меликмамедов, Камран Къурбаналиев, Куругъли Ферзалиев, Фейзудин Нагъиев ва школайра лезги чӀалан тарсар гунин къайдаяр, учебникра гьатнавай гъалатӀар ва абур арадай акъудун патал тухвай кӀвалах веревирдна. Муьжуьд лагьай конференция гьялай месэлайрал гьалтайла пара метлеблуди ва нетижалуди хьана. 2021 лагьай йисуз тухвай нубатдин кӀуьд лагьай конференция лезги кхьинрин тарихдиз, 1871 лагьай йисуз акъатай Къазанфар Зулфикъарован Куьредин эвелимжи абжуз ктабдин 150 йис тамам хьуниз бахшна Лезги чӀалан кхьинар: тарих ва вилик фин тӀвар ганвай лишандик кваз хъсан тешкиллувал аваз кьиле фена. Амма гьайиф къведай кар ам я хьи, муьжуьд лагьай конференциядилай йигиндиз вилик камар къачуз эгечӀай гьерекат дуьньяда пайда хьайи коронавирусди, адахъ галаз алакъалу магьрумвилери ва къадагъайри са жизви кьецӀ гана. И гьерекатар себеб яз нубатдин чӀалан межлисдиз неинки Азербайжан Республикадай, гьакӀни чи хуьрерайни къвез хьанач. ЯтӀани чӀалан мярекат менфятлудаказ кьиле фена. Хайи чӀалан кхьинриз талукьарнавай мярекат райондин 300 школьникди, волонтёрри СтӀал Сулейманан скверда Седагет Керимовадин Чун лекьер я шиир саналди кӀелунин флешмоб тухунилай эгечӀна. Гуьгъуьнлай руьгьламиш хьанвай ватанэгьлийри конференциядин кӀвалах башламишна. Сад-садан гуьгъуьналлаз трибунадихъ райондин кьил ва алим Нариман Абдулмуталибов, милли политикадин рекьяй республикадин министр Энрик Муслимов, публицист ва тарихчи Ризван Ризванов, халкьдин шаир, Сулейман-Стальский райондин культурадин отделдин начальник Майрудин Бабаханов, Лезги газетдин кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимов, Мегьарамдхуьруьн райондай атанвай муаллим Алавдин Саидов, Лезги газетдин корреспондент Куругъли Ферзалиев, интернетда кардик квай Лезги ким тешкилатдин регьбер Эмран Гьуьсейнов, Дагъустандин писателрин союздин лезги секциядин кьил Владик Батманов, шаирар Сажидин Саидгьасанов, Абидин Камилов, Сулейман Сулейманов, Къазанфар Зулфикъарован неве, Советский хуьруьн школадин муаллим Ибадуллагь Къазанфаров, Белиждин гимназиядин муаллим ва шаир Гъулангерг Ибрагьимова ва хейлин масабур атана. Докладар кӀелайбуру чӀал хуьниз, ам жегьилриз кӀанаруниз талукь месэлаяр веревирдна, хъсан теклифар гана. Абурун арада чӀалан орфографиядин къайдаяр мягькемарунин, махсус комиссияди кӀвалах тухунин, аялар патал мультфильмаяр лезги чӀалаз элкъуьрунин ва маса теклифар авай. Адет хьанвайвал, эхиримжи конференциядални Имам Яралиеван Умуд фондуни райондин лезги чӀаланни литературадин муаллимар, чкадин телевидениедин къуллугъчияр, аялрин бахчайрин тербиячияр, библиотекадин къуллугъчияр ва яратмишзавай интеллигенциядин векилар грамотайралди, чухсагъулрин чараралди ва пулунин пишкешдалди руьгьламишна. Дагъустан Республикадин милли политикадин ва диндин крарин рекьяй министр Энрик Муслимова Нариман Абдулмуталибовав миллетрин арада ислягьвал ва разивал мягькемарунай гьуьрметдин лишан вахкана. Кьве юкъуз кӀвалахай чӀалан мярекатди вичин кӀвалах акьалтӀарна. Адан нетижа яз кӀуьд лагьай илимдинни тежрибадин конференцияди къарар кьабулна. Ана къалурнавай кар алай месэлайрин сиягьда агъадихъ галайбур ава. Хуьрериз виликан бинедин тӀварар хгун патал лазим серенжемар кьабулун. Иранрин кент акал хьанвай ва персеринни туьркверин чӀалариз хас кьетӀенвилер кваз урусдалди кхьенвай хуьрерин, мулкарин ва чкайрин тӀварар лезги чӀалалди эвез хъувун. Орфографиядин къанунар мягькемарун патал цӀийи гафарган арадал гъун. ЧӀалан месэлаяр гьялдайвал чӀалан комиссия арадиз гъун. АникӀ Азербайжан патан алимар, шаирар кутан. Конференцийрин трибунадилай кьилдин ихтилатра кӀватӀ хьайи чкайрал къейд ийизвайвал, хайи чӀал хуьнин ва кӀанарунин жавабдарвал эвелнивал лезги дидейрин, аялрин бахчайрин тербиячийрин хиве ава. Бубайри лугьузвайвал, хайи чӀал дидедин некӀедихъ галаз аялдик кужумзава. И келимадал гьич садани шак гъизва. Жуван адетар хуьн патал чазни энержи гана куьне. Чи аяларни ин кьулухъ, абурни иниз гъиз, чаз фикир ава, иншаллагь, алакъаяр ин кьулухъ чна вилик тухуда. 2022 лагьай йисан 18 лагьай февралдиз Кьасумхуьрел лезги чӀал хуьнин, еримлу ва машгьур авунин карда милли прессади кьунвай чка тӀвар ганвай лишандик кваз 10 лагьай юбилейдин конференция кьиле фена. Саки 4 сятда давам хьайи конференциядал веревирд ийизвай месэлайрин гьакъиндай тарихчи ва публицист Ризван Ризванова, «Лезги газетдин» кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимова, «Дагъустандин дишегьли» журналдин редактор Наира Ибрагьимовади, «Куьредин хабарар» газетдин кьилин редактор Асият Мирзалиевади, «Ахцегьрин цӀийи дуьнья» газетдин кьилин редактор Дашдемир Шерифалиева, Кьурагь райондин администрациядин кьилин заместитель Рамазан Каитова, Дагъустандин писателрин лезги секциядин кьил Владик Батманова, муаллимрин институтдин илимдин къуллугъчи Жаклина Мейлановади, лезгийрин федеральный культурный автономиядин векил Асрет Абилкьасумова, Хив райондин образованидин управленидин начальник Хачмаз Меликова, шаир Сажидин Саидгьасанова, лезги чӀалан муаллимар тир Гъулангерек Ибрагьимовади, Минаят МутӀалибовади ва са жерге маса юлдашри чпин фикирар раижна. Мярекатда иштиракиз тахьай, амма хайи халкьдин месэлаяр рикӀивай гьиссзавай са жерге юлдашри интернетдин куьмекдалди къецепатан уьлквейрай, Россиядин яргъал тир шегьеррай конференциядин иштиракчияр тебрикна. Чеб гьамиша хайи ватанэгьлийрихъ рикӀивай галайдакай лагьана. Йисан къене районда тухвай жуьреба-жуьре конкурсра гъалиб хьайи шаиррив, муаллимрив, тербиячийрив ва аялрив Нариман Абдулмуталибова ва «Умуд» фондунин векил Савин Велиева гьуьрметдин грамотаяр, пулдин пишкешар ва багьа савкьватар вахкана. «Лезги газетдин» кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимова хайи газетдихъ галаз алакъа хуьнай, милли чӀал хуьнин рекье гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугунай са жерге юлдашриз «Лезги газет 100 йис» юбилейдин медалар гана. Бегьерлудаказ кьиле фейи хайи чӀалан 10 лагьай конференцияди 21 пунктуникай ибарат тир къарар кьабулна. 11 лагьай илимдинни тежрибадин конференция 2023 лагьай йисан 21 лагьай февралдиз Кьасумхуьрел кьиле фена. Гьамиша хьиз, и юкъузни Ибадуллагь Тагьирован тӀварцӀихъ галай райондин культурадин кьилин макан чи халкьдин милли музейдиз элкъвенвай. Дараматдин фойе гъилин хатӀарин чешмейрин, шаирринни писателрин ктабрин, тарихдин ва милли сеняткарвилин выставкайралди туькӀуьрнавай. Нубатдин чӀалан форум «Лезги литературный чӀал арадал атун ва вилик фин» тӀвар алай лишандик кваз кьиле фена. Алатай йисарин конференцийрихъ гекъигайла, 11 лагьай конференция къарагъарнавай месэлайралди, авур докладралди, ачух веревирдералди тафаватлу хьана. Алим Гьамидуллагь Мегьамедова республикадин школайра хайи чӀалар чируниз талукь къанунрикай, шаир Майрудин Бабаханова, журналист Дашдемир Шерифалиева конференциядин темадин тарихдикай гегьенш докладар авуна. Шаир Азиз Мирзабекова алай вахтунда чӀала реформаяр тухуз алахъзавайбурун кӀвалахди хайи чӀал хуьнин ва виликди тухунин карда еке кьецӀ гузвайдакай малумарна. Рахунра гьакӀни машгьур гьикаячи Нажмудин Шихнабиев, шаир муаллим Гъулангерек Ибрагьимовади ва маса юлдашри иштиракна. Конференциядин веревирдера алатай йисуз чапдай акъатай лезги-урус гафаргандин гьакъиндай хьайи рахунри кӀватӀ хьанвайбурук аквадай хьтин гьерекат кутуна. Москвадай хтанвай мугьман Мансур Куьревиди цӀийи словардик са жерге чӀал херде авуниз рехъ гузвай чкаяр квайди къейдна ва и гъалатӀар арадай акъудун патал словарь цӀийи кьилелай чап хъувун меслят къалурна. ЧӀалан алим ва республикадин вице-премьер Нариман Абдулмуталибова Куьревиди къалурнавай са бязи гъалатӀар гьахълубур тирди малумарна ва герек тир дегишвилер кухтуна словарь цӀийи кьилелай ахкъуд хъувунин тереф хвена. Лезги литературни чӀал арадал атунин ва вилик финин карда конференциядин иштиракчийри пакадин юкъуз секцийрин кӀвалах давам хъувуна. Адет хьанвайвал, и мярекатдални Умуд фондуни СтӀал Сулейманан районда чӀалан конференцийра гъалиб хьайи муаллимриз, аялриз цӀийи ктабар акъуднавай са жерге авторриз руьгьламишдай пишкешар гана. Гьа икӀ, чаз аквазвайвал, йис йисандавай йигинвал акатзавай, виликди еремишзавай хайи чӀал чирунин ва кӀанарунин гьерекат къвердавай мягькем жезва. Самур вацӀун кьве пата уьмуьрзавай са халкьдин векилри конференцийрин рахунрихъ яб акалзава, абур кваз кьазва, амалзава, нетижайрал чпин разивал къалурзава. Ва и кар мадни виликди тухун патал вири жуьрейрин ялунарни. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акван герек. Чилин винел чун гьар юкъуз кьил вине аваз къекъвен герек. Итимвилихъ гелкъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Чи милливилин зурба ярж тир алим Гьажибег Гьажибегова лагьанай: лезгийрин виридалайни гужлу ва хци яракь адан чӀал я. Ша чун гьа келимайриз вафалу жен.